Ministériu Finansas iha ona preparasaun ba orsamentu retifikativu ba programa governu dasia nian. Vise-Ministru Finansas Helder Lopes ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál hafoin partisipa debate ba programa governu dasia nian ba daruak iha plenária Parlamentu Nasionál, kuarta-feira semana ne'e. Helder Lopes afirma, preparasaun Ministériu Finansas nian la'o hela no garante katak programa ne'e sei hetan aprovasaun husi Parlamentu Nasionál. Aleinde ne'e, Finansas mós prepara ona asegura proposta orsamentu retifikativu nian, no hein de'it submete mai iha Parlamentu Nasionál. Preparasaun ne'e la'o hela i Finansas asegura katak bainhira programa ne'e remata, Parlamentu Nasionál, diskusaun sobre governu nian ne'e iha ona, ami mós servisu para asegura proposta orsamentu retifikativu reguladu, mai Nia informa, ministériu hotu hatama ona sira-nia submisaun ba orsamentu retifikativu nian, hafoin halo reuniaun iha Ministériu Finansas iha semana kotuk. Bazeia ba preparasaun ba orsamentu ne'ebé aprova iha Parlamentu Nasionál, Ministériu Finansas halo ona pedidu levantamentu iha tinan ne'e dala rua, maka rendimentu sustentável estimadu por volta de millaun 400 liu ne'ebé dada ona. Depois iha levantamentu segundu ne'e, liu ona husi RSE, no tuir lei tenke informa ba Parlamentu Nasionál, nune'e hato'o pedidu ba Banku Sentrál, hodi dada Timor-Leste nia osan husi fundu mai finansia despeza Estadu nian. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.